Bueno, primer día de nevada, no es mucho, pero sin embargo cayó como 1 pulgada en donde yo trabajo. Me gustaría demostrar más la propiedad, pero no puedo. No está permitido hacer proyectos en este lugar. Este es un building supply donde está el equipo del agua que va para el Bronx. Esa es la power line. Está un poco frío, pero no está tan mal. Como pueden observar, se ve todo un poco blanco, aunque aquí acabo de limpiar, pero siempre está frío y todavía está cayendo un poco. Bueno, ya no es mucho, pero ya con esto mucha gente deja de trabajar. Ahí está la línea del tren que va para la ciudad.